Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Sukra Umanis, wuku Langkir, tanggal 5 Désémber, warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Désa Adat Ngis magenah ring Kecamatan Manggis, Karangasem, pinaka silih tunggil désa tua ring Bali. Désa Adat Ngis nami dresta kuno sané kawastanin Aci Gedebong. Aci puniki kamargiang nyabran warsa nemonin rahina purnamaning sasih Kaulu. Tetujonnyané antuk nunas wara nugraha miwah cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Déwi Sri. Kadulurin antuk upacara ring Pura Balé Agung, sarananyané marupa gedebong sané katancepin bongkolnyané ngarep ka duur. Gedebong matancep mabalik pinaka cihna patemon pertiwi miwah akasa, ngeninin indik tata titi pamargin aci gedebong, kadulurin antuk nyiagayang ring sajeroning lakaran upacara. Salanturnyané, jero saya matanding jambal miwah pelegantung, raris kalanturang antuk nglaksanayang ngulan agung sané kaulengang majeng Betara Ratu Pusa, mangdané sangkepan Balé Agung miwah aci gedebong sida mamargi antar. Risampuné pula pali ring pura désa utawi upacara ngulan agung puput, kalanturang antuk pasangkepan, kariinin antuk patabuhan tuak olih jero saya, sané kauduhang olih jero pasek pinaka pamucuk sangkepan. Raris risampun pasangkepan krama ngarep ring Balé Agung puput, raris krama désa ngarep nunas tirta, sané pacang kaanggén nyiratin aturan ring soang-soang sanggah gedebong. Ring sajeroning pakarangan désa, sané muput aturan wantah jero mangku utawi angga sané sampun mawinten, kalanturang antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan. Wusan kramané ngaturang aci utawi usaba gedebong puniki, yéning sampun galahnyané, raris kramané nglungsur wewohan sané katurang, mangdané sida kajeng sareng keluarga. Rahina risampun aturan mamargi, krama kadadosang nyabut sanggah gedebong sané magenah ring pakarangan umah utawi jero. Dresta usaba utawi aci gedebong ring Désa Adat Ngis, Kabupatén Karangasem, majanten pinaka silih tunggil pangupaya sajeroning nangiang utawi nguripang gumi Bali tur ngajegang dresta sané sampun katami saking para lelangit. Dresta inucap sapisanan pinaka pangupaya ring sajeroning utsaha ngrumaketang rasa saling asih, manyama braya pantaraning krama antuk manggih pasikian ring jagat Bali. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, nepet ring rahina purnama kenem, Banjar Adat Sramcam, Désa Adat Kesiman Dénpasar, ngamargiang upacara mlaspas miwah pasupati ring kawéntenan kalih balé kulkul sané madué kapuruan saha sawatara parhyangan sané sampun puput kabecikang. Nemonin rahina Wrespati Kliwon wuku Langkir, tanggal 4 Désémber, pamlaspasan kamargiang ring Banjar Adat Sramcam, sané kapuput Ida Pedanda Oka Bajing, puncak saking mecikang cagar budaya inucap, kamargiang upacara pamlaspasan balé kulkul banjar, sané katarkayang sampun wénten duk 1920. Ketut Puja, kelian adat Banjar Sramcam, sapisanan panyarikan Désa Adat Kesiman maosang, mecikang kawéntenan punika wantah mawit saking pikayunan samian krama banjar, mawinan kahanan balé kulkul sampun lingsir. Tios balé kulkul, gedong Ida Betara Sesuunan, palinggih Ratu Gedé Panyarikan, miwah samian balé tajuk kabecikang, prabea sané katelasang kantos 700 yuta rupiah. Puniki sida mamargi madasar antuk pasikian samian angga, rumasuk sokongan wantuan dana saking Pemerintah Kota Denpasar, inggih punika 500 yuta rupiah, punia Désa Adat Kesiman miwah LPD Désa Adat Kesiman, tur panyatusan panca naya saha pasawitran sané nyayubin lelima banjar tiosan ring Kesiman miwah lelima banjar ring Désa Adat Sumerta. Punika taler punia rauh saking krama Banjar Ceramcam. Kelian adat nugesang pamargi inucap pinaka silih tunggil bukti pasikian krama adat Banjar Ceramcam ring sajeroning ngemit tetamian leluhur sané sampun kawangun langkungan saking siki abad. Nah, paridabdab titiang niki majanten sampun mawiwit saking manah panglingsir titiang, kraman titiang jagi nitenin ring sajeroning titiang madué tetamian panglingsir, inggih punika Balé Kulkul. Nah, sané sampun kakardi ring panglingsir titiang niki menawi langkung saking 1920 sané sampun lintang. Nah, nika duaning niki kadi mangkin kemakan usia, nah, kawéntenan Balé Kulkul nika manut kadi parum titiang jagi becikang titiang. Nah, mangda prasida titiang nganutin ngajegang dresta adat budaya. Kadi sapunika, nah, duaning kabanda antuk arta dana, nah, nika titiang mawiwit saking parum banjar, kraman titiang cumpu jagi nunas dana punika ring pemerintahan Kota Denpasar. Nah, dumugi rastu prasida raris titiang kapaica pamargi, prasida titiang kawantu makatah 500 yuta. Nah, nika anggén titiang jatu ring krama jagi mecikang tetamian nak lingsir. Pamlaspasan inucap nénten wantah karauhin olih krama banjar, nanging taler Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara, panglingsir Puri Kesiman, antuk sapisanan mendem pedagingan ring Balé Kulkul, tur antuk simbolis masang kulkul. Sawatara krama banjar wénten sané karauhan ring kala inucap, taler rauh anggota DPRD Provinsi Bali, camat, saha tokoh sané lianan. Kelian adat Ketut Puja ngaptiang, malarapan ring pamargi punika, samian krama banjar Ceramcam setata sida manggih karahayuan tur maning kasukertan, sayan guyub, raket, sagilik saguluk sarpanaya, kadagingin ring sandang pangan, ring sajeroning nglintangin kauripan. Indrawan, Bali TV. Indik puja wali, Pura Dalem Prajapati purna pralina. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari screening kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi SATUSEHAT Mobile atau WA di 081110500567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala, agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan Germas, lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, nemonin rahina purnama sasih kenem, prawartaka pujawali miwah umat Hindu Kelapa Dua ngamargiang upacara matur piuning ring sajeroning nyanggra pujawali Pura Dalem Prajapati Purna Pralina, Korps Brimob Polri, Kelapa Dua, Depok. Nemonin rahina purnama sasih kenem, prawartaka pujawali miwah umat Hindu Kelapa Dua ngamargiang upacara matur piuning ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 44, Pura Dalem Prajapati Purna Pralina Korps Brimob Polri, Kelapa Dua, Depok, kelian Banjar Purna Widya, I Nyoman Gede Agus Asrama maosang, umat Hindu Nusantara ngrestitiang mangda bencana alam sane mamargi nenten malih kapanggih sakadi bencana alam ring Aceh miwah Sumatera Utara, tur Ida Sang Hyang Widi Wasa sida ngicenin karahayuan ring kahanan jagate. I Nyoman Gede Agus ngwewehin, umat Hindu pracaya ring ajahan Tri Hita Karana, ring kawentenannyane kabuatang pisan ring sajeroning ngemit kahanan imbang antuk manggih kauripan sane rahayu, sukerta, miwah imbang. Alam akan juga merespon apa yang kita baktikan kepada Tuhan melalui wujud kasih sayang kita pada alam semesta. Jadi, momen pujawali di Pura Kelapa Dua ini sangat relevan, di mana hari ini atau beberapa hari terakhir ini kita melihat dan menyaksikan beberapa bencana alam, terutama di tanah Sumatera. Mari, dengan momen pujawali ini, mulai hari ini pada saat matur piuning, kita berdoa bersama-sama agar momen pujawali ini bisa kita jadikan sarana bagi kita, wahana bagi kita untuk mendoakan sesama, terutama saudara-saudara kita yang terkena bencana alam di wilayah Sumatera dan sekitarnya. Jadi, kita berharap dalam pujawali kali ini kita mendoakan secara khusus nanti saudara-saudara kita yang terkena dampak bencana, dan mudah-mudahan implementasi dari Tri Hita Karana dalam wujud nyata bisa implementasikan dalam pujawali kali ini. Kalau bicara mengenai pujawali yang sudah ngenteg linggih, ya, waktu itu kita laksanakan di tahun 2022 yang lalu, 2023 yang lalu, juga kita mendapatkan anugerah yang luar biasa, di mana saat itu seluruh rangkaian pujawali, ngenteg linggih dan pujawali kita bisa laksanakan dengan baik, lancar, dan labda karya. Lianan punika, manggala prawartaka pujawali kaping 44 Pura Dalem Prajapati Purna Pralina Korps Brimob Polri, Kelapa Dua, Depok, I Wayan Satya Jaya maosang, dudonan pujawali selanturnyane pacang kamargiang aturan ngayah, santi puja, nuwur tirta, tur puncak karya sane kamargiang ring tanggal 19 Desember, warsa 2025. Kita akan mulai acara nyamuh, mengawali ngayah umum itu tanggal 13 Desember 2025 yang akan berlangsung sampai tanggal 18 Desember 2025. hari H-nya sendiri tanggal 19 Desember ya. Tapi sebelum itu kita akan melaksanakan di sela-sela acara ngayah umum itu tanggal 17 Desember malam kita adakan Santi Puja. Nggih. Kemudian besoknya tanggal 18 kita adakan Mur Tirta sebagai, apa namanya, rangkaian terakhir sebelum besoknya tanggal 19 Desember kita masuki hari H Pujawali. Pujawali sendiri kita akan mulai dari pagi hari ya, sekitar pukul 8.30 kita mulai dengan penataan sarana dan prasarana, banten dan lain sebagainya. Kemudian akan dilanjutkan dengan Ida Pedanda mulai munggah puja itu sekitar pukul Agak sore ya. 3 sore ya. Jam 3-an ya. Jam 3 sore. Saking Depok Kelapa Dua, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik utsaha nampenin pangrauh sasih Sabeh, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Program kehamilan yang direncanakan memberikan dampak baik bagi kesehatan ibu dan bayi. Peluang menciptakan keluarga berkualitas pun akan semakin besar. Bagi pasangan yang sudah menikah, mari kenali berbagai alat dan obat kontrasepsi. Ada banyak pilihan yang tepat, aman, dan nyaman untuk Anda. Untuk menunda kehamilan, untuk menjarangkan kehamilan, dan agar tidak hamil lagi, Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Ané katwa eka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, BMKG narkayang puncak pangrauh sasih Sabeh mamargi ring bulan Desember miwah Januari 2025 ring sajeroning nambakin baya banjir, pemerintah Kota Denpasar sampun mapidabdab sakadi mersihang embahan toya saha ngeruk tukad. Wakil Wali Kota Denpasar, Kadek Agus Ariwibawa maosang, ring sajeroning nampenin pangrauh sasih Sabeh, sane katarkayang mamargi ring bulan Desember miwah Januari, Pemkot Denpasar sampun mapidabdab nambakin banjir, silih tunggilnyane mersihang genah embahan toya miwah ngeruk patpat tukad ring Denpasar. Dinas PUPR Kota Denpasar taler sampun mecekang saha mersihang embahan toya, rumasuk got sane ketahnyane empet tur dangan ngawinang banjir. Ariwibawa ngaptiang, majeng kramane sida matur majeng pemerintah Kota Denpasar, pet prade, manggih irigasi utawi got miwah genah embahan toya sane empet, mangda digelis kabersihang. Ring pamargin ngeruk tukad sampun mamargi ngawit sawatara bulane lintang, tur kaptiang kahanan inucap sida ngwaliang kahanan tukade. Dari Dinas PUPR sudah selalu rutin untuk turun melakukan penggelontoran-penggelontoran, kemudian juga drainase-drainase kita sudah perbaiki, kemudian juga pembersihan-pembersihan got-got yang ada di perumahan-perumahan itu kita rutin kita lakukan dari pemerintah kota. Nah, kami sarankan kepada masyarakat Kota Denpasar, kalau ada titik-titik yang perlu kami turun, baik itu sungai, kemudian got, kemudian drainase yang mungkin belum berfungsi maksimal, mohon segera diinfokan kepada pemerintah Kota Denpasar, kami akan turun untuk melakukan penggelontoran-penggelontoran. Kalau pengerukan sendiri sudah bagaimana, Pak, perkembangannya? Kami rutin melaksanakan pengerukan di empat alur sungai, Tukad Mati, Tukad Teba, Sungai Ayung, Sungai Tukad Badu. Nah, itu kita petakan di mana titik-titik yang perlu kita gelontor atau pengerukan, kita lakukan pengerukan mungkin itu bersama BPR. Pemkot Denpasar setata nyiagayang tim antuk nampenin penincapan kasus-kasus kegawatdaruratan salami pangrauh sasih Sabane mangkin. Riasa, Bali TV. Indik nes inflasi ring Buleleng, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, panyiuan bibit pedes miwah tuung kalimbakang majeng samian organisasi perangkat daerah Buleleng magenah ring Taman Kota Singaraja. Tetujonnyane mangda bibit inucap sida katandur tur asil mupunyane sida nees inflasi ring Kabupaten Buleleng ritatkala ngranjing sasih Sabeh. Wakil Bupati Buleleng, Gede Supriyatna ngwedarang, program inucap wantah pinaka silih tunggil pangupaya pemerintah daerah antuk nees inflasi ring Buleleng, napi malih ring pangrauh sasih Sabeh, komoditi soroh janganan arganyane dangan nincap. Paiketan dane mastikayang, program sane kamargiang ring pangrauh sasih Sabeh inucap sida nees panglimbak inflasi ring Buleleng. Menekan inflasi, apalagi kita sudah masuk musim penghujan, biasanya harga-harga sayuran ini naik. Nah, kita lewat pembagian bibit ini kita berharap kita berkontribusi untuk menekan laju inflasi di Kabupaten Buleleng. Lianan punika, Kepala Dinas Pertanian Buleleng, Gede Malandrat maosang, ring sajeroning OPD Pemkab Buleleng kauningin nrima bibit pedes miwah tuung karobelah bibit saking langkungan 5.000 bibit, tetujonnyane mangda katandur tur kapretenin becik. Nah, ini bagian dari program pangan pekarangan bergizi. Tentu ini sebuah inovasi nantinya akan kami monitor terus. Dan harapan saya adalah ini adopsi. Jadi kami memberikan bibit, kami pun wajib mengawalnya sampai betul-betul memang bisa berbuah tadi. Tidak hanya sekedar menanam, tapi mampu berproduksi. Paiketan dané mastikayang program pembagian bibit inucap sida nuldulin manah krama antuk anut adung matetanduran pangan ring pekarangan paumahan soang-soang. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.